Evde doğal antibiyotik yapıyoruz, %100 etkili. Bu ara hastalıklar çoğaldı ama hazır ilaç kullanmak istemiyorum diyenler için evde doğal antibiyotik yapıyoruz. Bu bal organik. Organik olmayan ballarla bu olacağını zannetmiyorum. 2 yemek kaşığı kadar balımızı ekleyelim. Ne ekliyoruz? Olayımıza tarçınla devam ediyoruz. 1 tatlı kaşığı silme olacak şekilde tarçın, çörek otu, karabiber. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Zerdeçal, kekik ve ne atıyoruz? Has zeytinyağı atacağız birazcık ve ne atıyoruz içerisine? Yarım limonun suyunu sıkıyoruz. Bu yöntemle beraber isterseniz tok karnına daha etkili oluyor. Tok karnına çayın yanında 1 tatlı kaşığı kadar 3 gün tüketiyoruz. Ne oluyor? Bu doğal bir antibiyotik oluyor. İnşallah hayırlı kışlar gelir. Hepimize sağlıklı, mutlu günler dilerim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben de hasta oldum, içtim ama şu anda iyiyim. Çok iyi geldi değil mi canım? Hı hı.